Республикӕйы бон уӕрӕх концертон программӕ банысан кодтой Ленингоры районы. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ архайдӕй барухс кодтой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Ацы аз Ленингоры къухдариуӕгад ӕрхуыдта цӕгатирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ Джелыты Оксана ӕмӕ Персаты Тамарайы. Афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн Ленингоры цӕрджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ горӕт Сочийӕ ӕрцыд Екатерина Дышекова. Артистты арӕхстдзинад ӕмӕ бӕрзонд аивад ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы. Сценӕмӕкӕсджытӕ сыл ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Курдиатджын зарӕггӕнӕг Джелыты Оксана Ленингормӕ кӕд фыццаг хатт ӕрцыд, уӕддӕр ын районы цӕрджытӕ хорз зонгӕ сты йӕ зарджыты репертуаримӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыд сценӕмӕ йӕ рахызт. Йӕ рады сын уый дӕр загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Рӕсугъд ӕмӕ уыл дзӕбӕх бонтӕ куыд кӕна, Хуыцау нын сӕ арфӕ ракӕнӕд. Куыд рӕсугъдӕй уӕ уынын абоны бон, фыццаг хатт уӕм ӕрбахаудтӕн, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у уӕ уынын. Сымахӕн дӕр кӕд у, уӕд стыр бузныг. Мӕ ма уын иу зарӕг лӕвар кӕнын. Бӕстоны былыл сау ӕрфыг, сагъӕстӕ кӕны иунӕгӕй. Нанайы лӕппу сауындзы, бады дзыназы сидзӕрӕй. О, макӕ, макӕ, сау лӕппу, дӕ ныхас ма кӕ сусӕгӕй. Тӕрхъус ӕмӕ ма тӕппуд, науӕд мын зарыс иунӕгӕй. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ йӕ зарджытӕй бахъӕлдзӕг кодта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Персаты Тамара дӕр. Йӕ зарджыты фӕрцы та уый радон хатт бамбарын кодта, ирон адӕм ӕнгом кӕй сты ӕмӕ загъта иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн, кӕцытӕ сӕ райстой тынг хорз. Изӕр хорз, добрый вечер, ленингорцы. Я рада встрече сегодняшней. Конечно же, у нас была дальняя дорога, мы чуть-чуть подустали, но я вижу здесь добрые, прекрасные лица ленингорцев, которые ждали нас. И я очень надеюсь, что сегодняшний вечер будет радостным и для вас, и для нас. Йӕ курдиатӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнӕг Кристина Гогинова дӕр. Пути и много-много лет весне в душе цвести и самых добрых, самых нежных в мире слов. И никогда не забывай, что главное любовь. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ бӕрӕгбоны цытӕн загътой Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир ӕмӕ культурӕйы хайады хистӕр Битарты Бесарион. Каждый год к нам в Ленингорский район приезжают артисты Северной Осетии, с Цхинвала, с нашего города. И дружно, радостно все отмечаем вот этот прекрасный, красивый день. Хочу поздравить от имени Ленингорского района всю республику. Счастья, радости и побольше таких красивых праздников. Надо радоваться и радоваться тому, что наша республика идет вперед и процветает. Ирыстоны адӕмӕн алкӕмӕн дӕр уӕ арфӕ кӕнын, фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй алкӕй хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад, уӕлахиздзинад, амондджындзинад. Ленингоры районы дӕр нысан кӕнӕм нӕ бӕрӕгбон ӕмӕ уазӕм мадзӕлттӕ. Ленингоры районы адӕмӕн ноджыдӕр сын арфӕ кӕнын, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, уӕлахиз уӕд, алыхатт дӕр дзӕбӕх бӕрӕгбӕттӕ сыййафой, сынысан кӕной. Ленингоры поселочы цӕрджытӕ райгондӕй баззадысты районы къухдариуӕгадӕй, ахӕм диссаджы бӕрӕгбонон концерт сын кӕй сорганизаци кодтой, уый тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бӕрӕгбонон концерт кӕй ацыд аншлагимӕ. Адӕм мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй ӕмӕ сын концерт сӕ зӕрдӕты ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон.